Xamena okanye ke sele ke lapha ke emnxebeni ke apho uDedeza. Dedeza, masibulise sikwamkele ngale mini namhlanje, kunjani tata? Mandibhutise BK, ndikwabhutisa ke nakumaxhamela ndingabashiyanga abaphulaphula. Ucamagu mntana omhle. Camagu tata. Okanye ke namhlanje sijonge kwisiduko ozotsho. Ndiyazama uwakhangela kamazotsho, ndiyaqonda mandinqabele kodwa ke bakhona isiduko esiqhelekileyo zotsho, kodwa unqabile mani into ethi ndinguzotsho. Ya, kodwa nangona sisazi okokuba ke isiduko esikhoyo esiqhelekileyo futhi nasemilonyeni yethu, kodwa ke unqabile into ethi unguzotsho. Namhlanje ke Dedeza, sikhangela imvelaphi nentsusa okanye ke intsukaphi yozotsho okanye amazotsho okokuba ezi ziduko siphi kanye apho sikhoyo. Ingaba sikulaa mhlaba wangapha emampondweni, emampondomiseni, emabhaceni, kumabomvana mhlawumbi nalapha kwesizwe sikaGcaleka. Amazotsho aphi amazotsho? Maniqale ngokuthi ke mntaka BK, ukunqula kokuthandaza, ukuxomoksha kokubulela sikwabhutisa ke kuyo wonke umphulaphula okhoyo. Eliyinene mntaka Gcaleka, amazotsho lana sisizwe amazotsho. Into eyenza into yokubana amazotsho angabi sosiduko, yiloo nto ke kunqabile uba ufumaniseke kukho abantu abathi hayi mna ndilizotho ngenxa yento yobana ubuzotsho sisizwe. Zotsho ke esi sizwe sibizwe ngento yobana singamazotsho ngenxani yobana kuthiwe siyazotsha, uhlobo ke lokubizwa kwento ekuthiwa kukuphothwa kweenwele. Bambi de bathe bafake imikhala nalapha ezimpumlweni bazigqobhoze bafake imitya abantu besi sizwe. Masibaleke mntana omhle iziduko ezifumaneka phantsi kwesi sizwe samazotsho. Sithi amambotho, amanzumakhwe, amanxasana, amantseta, amandiyela, oomanci, amadeyi, oomdlelanga, oomithwana, oomthokwe, amantlutsha, amajali, amangutyana, amasilangwe, oontlebo, amakhondle, amadlula, ooxolo, uyovala ke ngamantunzela. Zizizwe ke mntana omhlanje mhlawumbi ziziduko ezi zonke ebezibumbe esi sizwe samazotsho. Sisizwe ubuzotsho obu, nangona ke abanye ke sawuhambe mhlawumbi sibavelele kuba ke mhlawumbi sithetha ngesizwe, kodwa ke esingathi ke ngamazotsho mntana omhlekazi, esi sizwe besibizwa ngento yokubana singabeSuthu ngehlobo ebesibizwa ngalo, kodwa singengobaSuthu baseLesotho. Funa icace loo nto. Xa sitsala umnombo wabo ke amazotsho esingathi ngamazotsho egazi, sawuthetha ngohohoho ozele uHende. uHende uzala uSabela. Esi isizwe sithe sokufika kwisandla sikaSabela sakhula ngakumbi. Kodwa ke uSabela yena uzele oonyana ababini, uNtamonde noNtseta. uNtseta lona sawubuya simvelele kuye ecaleni. Masiqala apha kuNtamonde. uNtamonde uzele uMsuthu. uMsuthu uzele uNtshangase, wazala uNgotyana, wazala uManci, wazala uChiya, wazala uSilangwe. uNtshangase lona noNgotyana kuyavakala into yobana ibingamawele mntaka BK. Kanti ke ngoku phaa kuNgotyana, uNgotyana uzele yena uHela. uHela ozele uMakhalendlovu wazala uNgqanda ozele uMsengesha uzele uPhapha. uPhapha ozele uMyeki ongengomyeki wecala lamaTshawe. Ndifuna icace loo ndawo. uMyeki ke uzele uMadikizela, emva kwaMadikizela yanguLangasitye. Kanti ke uPhapha ukwazala noGinya. Abona bantu ke singathi ke mntana omhle ngamazotsho egazi, ngabantu abaphuma phantsi kwezo zindlu ezo. Phaa kulaa ndlu kaSabela sithethe ke ngoLantuza, ngoNtseta. uNtseta uzele uMthwana. uMthwana wazala kunye futhi noXolo, wazala kunye noNzimakhwe. Ze uMthwana yena ke wasizalela uMacengwana. uMacengwana ozele uNjilo wazala uNtlokwana, wazala uNyiki. uNjilo wazala uDali. uXolo lona ibingoyena umdala kula madoda amathathu ndiwakhankanyayo njengangoku, kodwa ke akabafumananga abantwana abangamadodana. Uye wazala ke uMpevu. Esizalweni sikaMpevu kwaphuma uNomtiti. uNomtiti ke odume kakhulu ngokwaziwa into yokubana uShaka Zulu wayeqala into yokubana adibane nomntu wasetyhini ehlele esihlalweni sobukhosi okanye mhlawumbi ekhokhela isizwe, wafuna ukumhlaselela loo nto leyo. Sinabile ke mntaka BK esi sizwe esikakhulu, kodwa ke abona bantu bangabona badala kwesonye mhlawumbi bekumele bahlala esihlalweni sobukhulu ngaba sibabiza ngento yokubana ngamantshangase.
ontshangase ngabona amazotsho okanye mhlawumbi ngazona kumkani okanye mhlawumbi ngabona abakhokheli besi sizwe samazotsho. Kanti ke sizwe ke ngoku ngokwemvelaphi yaso okanye mhlawumbi indawo esininzi kuzo namhlanje siyafumaneka kule ndawo kuthiwa kuseMthavuna, eHardini siyafumaneka, eMzimkhulu siyafumaneka, kwicala lamaMpondomise siyile nje kancinci apha kulo mihlaba kaXhosa ke ngoku eMzimkhulu bakhona. Vakala ke futhi into yokubana uShaka uthe emveni beleqe le ntombi ndithi nguNomtititi abalekela kwisizwe samaMpondomise. Esi sizwe ke mntaka-BK azikho isizwe endakhe ndeva imbali ngaso esinobutshakala njengesi sisilapha. Ngoba uyafumaniseka into yokubana uMaci lona uxabene noXolo okanye mhlawumbi amaci axabana namaXolo ngenxeni into yokubana babebelana iinkomo kwalapha kwesizwe esinye. Uphinde uthi la mawele ndithe amawele phaa uNtshangase kuye noNgotyana. uNgotyana wayebona wele elincinci kodwa wafuna ukubhuqa umntakwabo oliwele lakhe lapha eliwele libaleka lawutshona ngapha ecaleni kwalapha kwesi sizwe esinye. Abanye babeke balwela into yokubana iinkomo zingena egadini yomnye kwaqhuma uthulu nalapho. So ndizama ukuthi ke mhlawumbi esi sizwe esi sithe saa. Yiloo nto namhlanje ndizawudibana nomntu olizotsho ezibiza mhlawumbi ngeziduko ezibini ezithathu engazibali ezinye iziduko ngenxa yento yokubana abayazi kahle kahle umnombo wabo into yokubana wawudibene kangakanani na. Kodwa ke mandisuke kwindawo endikhe ndayichaphazela ndathi amambotho lana nawo aphantsi kwesi sizwe. Amambotho angene njani kwisizwe samazotsho? Uvakala into yokubana ke umthwana womnye ke wonyana bendlu kaSabela waye wawathatha umbotho kunye nomntakwabo okubizwa ngento yokubana ke ngumyalwana emveni kobana beswelekelwe ngabazali wabakhulisa kwaye futhi bakhusela phantsi kwesi sizwe. Amayalo kuvakala into yobana benento kwenza ke nezulu. Loo nto yenza into yokubana ke abantu bafuna ukubabulala njengobana abazali babo futhi besebebabulela, babathatha ke babakhulisela kwesi sizwe. Esi sizwe ke sam sombotho nomyalo xa sisuka singebheka kwicala lamaMpondomise safika ke ngosakhulisa isizwe esikhulu esibiza ngento yokubana singamayalo. Bathi ke ngoxa belandwa la mayalo asuka phi kuvele into yobana besuka kwisizwe samazotsho okanye bebekhusela isizwe samazotsho. So kukho loo nto ke mntaka-BK, kukho loo nto mntana omhle mandehle Camagu. Camagu Dedeza, mphulaphuli bakhe usandula ukungena namhlanje besizama ukukhangela imvelaphi nentsusa yozotsho okanye amazotsho. Dedeza, uba ndikuva kakuhle yile nto ethi lena xa ndisithi kuthiwa ungumni okanye kuthiwe uyintoni ndithi ndingumXhosa, but xa emveni kwaloo nto kuve kuthiwe ungumXhosa kodwa ke ndiyabuza uba ungumni. So ozotsho ndiyakuva uthi sisizwe, akekho umntu onokuzibiza okokuba mhlawumbi unguzotsho nje kuphela. Kufuneke siyazi ukuba mhlawumbi uphuma kwesiphi isiduko nangona isithi unguzotsho. Camagu mntaka-BK, ngoba ubuzotsho bubuzwe. Uyawufana nomntu othi mhlawumbi hayi ndilimfengu. Xa umbuza into yokubana ungumni athi hayi ndingutolo okanye athi ndingudlamini ndingubhele. Yinto ebunjalo lena xa bekuthiwa ke igama lobumfengu liyamkeleka kwabantu sibabiza ngento yokubana bangamamfengu. Yho. Ke themba lokokuba ke umntu uzazi ephelele kwinzotsho namhlanje uyaphakamisa intonga ahambe akhangele azazi okokuba isuka phi imvelaphi yakhe sezibiza okokuba unguzotsho. Masibulele kakhulu kodwa ke ndiyafuna ke sive ke mhlawumbi njengoba ndiyazi njengoba usithi ke ngoku zithe saa ezi ziduko, mhlawumbi kwezi ziduko yintoni ezinye izinto abaye baduma ngazo mhlawumbi ke nezilwanyana zezizwe zabo ezithe zabona bunganga kwesi siduko samazotsho okanye ke kwesi sizwe samazotsho kodwa. Camagu mntana omhle, mandiqale ngokuthi ke bhuti omdala, esi sizwe ibisisizwe esaziwa kakhulu ngale nto sibiza ngento yokubana ke yingqithi. Xa sisonke umntu wezotsho bebonakala ngento yokubana ke abe nengqithi. Xa ke singathetha ke mhlawumbi ngezilo okanye ngezilwanyana kubisisizwe esona silo sikhankanywe kakhulu ebesibathambela amazotsho ibisesisibiza ngento yokubana yindlovu. Kuthiwa ke neengonyama ngabanye kodwa hayi indlovu yeyona ndisenengqiqo nengqiniseko yayo uba hayi yona kuyabonakala into yokubana ibibathambele kakhulu ukusukela apho bebehlala khona eSengwayo kude kufuphi nehlathi ibilihlathi noko elifumaneka labe linendlovu. Camagu mntaka-BK. Hayi Camagu tata, ungevanga ngoku akanophinde eve. Kodwa ke asingokuyeka namhlanje sinako umbuzo wosuku.
dedeza apha abaphulaphuli sehlisana sisonyusana apho kula mazomoya nabaphulaphuli. Sikweli xesha apho sibonakala okokuba ngaba into yokubhala phantsi nento yephepha iyayiphela kancinci kancinci. Eyona nto siyisebenzisayo ukugcina imbali yethu sekuzezi fowuni esiziphethe ngesandla. Kodwa ke namhlanje besibuza kumphulaphula okokuba le nto yokufota nokuthatha ii-videos kwimicimbi yesintu mhlawumbi omnye ude wathi kunyusa isilawu umntu ubhizi uyavideorayiza loo nto avayoyixhoma kumakhasi onxibelelwano zithetha ngazo zonke ke ezi-social media ezikhoyo. Mhlawumbi ihambe ungathi wena ithini olwakho uluvo okanye ungacebisa phofu ke uthi ihambe iphelele phi into yethu yokushixilela izinto zemicimbi yesintu? Yabona mntaka BK, masiqale sithi xa injongo mntanomhle ikukugcina ulwazi nokukhumbula into yokubana yenziwa njani, andinakubeka mda. Mandenze umzekelo mntaka BK ngale nto. Uyaphuma apho ubheke ehlathini uyokhangela umntu esiwubiza ngento yokubana ungumthathi. Xa ufika ufuna umthathi pha uqonde ndiza kuwulibala lo mthathi, mandithathe ifoto ndiwushute ngenjongo yokubana uwazize uthi xa uphinde ubuya uphinde ufumane akukho siphene kuloo nto leyo. Kodwa xa ke ngoku mntaka BK umntu ezawuthatha izinto azifote ngenjongo yokubana ndazi uba ubonisa abantu xa esezixhoma phaa kwi-social media, kusube ke ngoku iyingxaki enkulu ke ngoku leyo. Umzekelo izilawu, ukutshiswa kwamabhoma, izinto ezininzi ezizimfihlo ezenziwayo amakhaya, izisukulo zamakhaya, amayeza athile ebengafalanga bayenziwa, abantu bawathathe bawabeke phaa esidlangalaleni ngaphandle kwenjongo ephuhlileyo okubana eyona njongo ixhomele yona le nto, ukusibonisa uba ubusemgidini xa usibonisa uba bekutshisa ibhoma, into leyo engafanelekanga mntaka BK. Xa sithetha inyani ke ngendisithi umda wokuqala izinto noko ezithanda ukuba akufanelanga into yokubana siyazithatha siyaziposa bade siziveze. Xa ke mhlawumbi umntu ethethile ngaloo nto athi mhlawumbi isilawu senze oku, andiboni isidingo sokubana makade asivezele phehla ibheki lesilawu yekhaya lakhe, ngoba loo nto leyo iza kwenza into yokubana umsebenzi wesasilawu uphele noko ongasasebenzi. Sinezinto ke mntaka BK apha kwaXhosa esikholelwa kuzo kakhulu, into efana noba kuthiwa iyeza liyaphupha, into ethile ilahlekelwe yintsingiselo. Zizinto ke ezo emaxesheni amaninzi abantu abazilibalayo into yobana ibiyeza liphuphiswa yintoni. Kutheni le nto funeke umsebenzi odibene neyeza uzilele uhloniphe? Xa uzawufota ke akuyontlonipho ke nako oko. So ndizama ukuthi ke mntaka BK mninzi umda mntanomhle esingawubeka kwizinto ezininzi abantu abaninzi abazifotayo. Akusosiphene ukufota usemgidini ume phaa kubhudela kufuphi nalaa bhodi ibhaliweyo phaa into yobana umgidi kalilakhe bangulilakhe, nifote nibe bahle nibe loo nto. Kodwa sude ungene nzulu uyosifotela into zokubana umntana waze wayalwa njani, bekusithini xa kuyalwa lo mntana ebuhlanti, amadoda enze njani, uveza into yokubana hayi noko ezo ndiyakhala mna nomhle kwaye futhi ndiyanqanda. Besisalwa kakhulu le yokufotwa kwamabhoma njengoba undibuza nje le nto. Yiloo nto ingathi ndigxilile apha kuyo, andifuni ude ndisuka. Ayonto ifanelekileyo mntaka BK leyo kakhulu mntanomhle, yanga abantu abayenzayo loo nto leyo bangayityeshela bayisuse. Sinenjongo mntaka BK zobana sithi ebudaleni makangalijongi umntu ibhoma lakhe xa lisitsha, makathi xa ehamba angajongi emva. Zininzi izizathu kwaye futhi ezinye zazo zinzulu for uba singazichaza. Umzekelo nam apha emoyeni, kodwa kubalulekile into yobana abantu bazihloniphe izinto, bayeke ufuna ukuzenza laa nto yoba kuthiwe into kuza kwenzeka ntoni xa uthe wenza into ethile. Camagu mntaka BK, andingade ndophele kulo mba. Hayi, camagu tata, masimkhuphe esibhedlele bagqibile amayeza. Dedeza, inkosi kakhulu tata ngexesha lakho, madibane kwakhona kwixesha elizayo. Kodwa ke ndiyacinga uba ubeke imiba ebalulekileyo kakhulu, nangakumbi ke kwesi sizwe sozotsho. Mhlawumbi bakhona abantu abaqondayo uba yeyi bayafuna ukuyilandelela le nto yamazotsho okanye ozotsho. Niye nifumaneke phi nina mhlawumbi nabanye ke ingcali neengcaphephe eziyibambileyo le micimbi yesintu? Camagu mntaka BK, siphantsi kwequmrhu ke elimele libuya hambe libizwa ngento yokubana ke ibhunga lomthonyama. Ibhunga lomthonyama ke okwangoku iphaneli esiphantsi kwayo sabizwa ngento yobana ngumntungwa phaa kulaa TikTok. Kanti ke xa ungafumenanga umntungwa phaa ukhona uMA Kamanga elamvela kaXhosa. Sibaninzi ke siyasebenza phaa kumanga, siyaqhuba sibheka phambili. Nalapha kuFacebook ke uMA Kamanga ukhona phaa, which is MA Mango phofu ngendlela kubhalwe ngayo. Xa ndithi Manga umntu uyafuna ufaka la KA itsho mhlawumbi imlahle, ibe ke ingavile kaMango. Ndim lowo mntaka BK.
TikTok eyona ndawo endingathi mntakagcale wena mntakabhike sisebenza kakhulu kuyo kwelaa cala lingaphayana. Ibhunga lomthonyama 24/7 livulile ngaphaya, abantu abanengxaki abafuna ukuva iinto zabo. Omnye mhlawumbi naloo ngxaki ajongene nayo akuboni ngathi ingancedwa siyacebisa, siyafundisa, siyalungisa. Xa yiyo, xa ingeyiyo ngayiyo. Ikhona phaa kwamabhunga mntanomhle, Camagu. Kibile tata, inkosi kakhulu, madibane kwakhona ixesha elizayo. Camagu bhuti omdala. Camagu.